suis ici à célébrer le nouveau nom Epoca, réunion de l'agence 4 Vents et Milinx. L'ambiance est géniale, le lieu est extraordinaire et les animations ont l'air d'être fantastiques. Convivial, la soirée, sympa, il y a une belle ambiance. Je suis allé me faire tatouer, j'ai fait aussi des photos, non, je fais la totale. J'ai vraiment aimé les walls, l'atelier peinture, chocolat. Les animations classiques avec les chanteurs, c'est toujours aussi sympa et de grande qualité. Et puis après des choses plus marrantes, des déguisements, c'est sympa aussi de venir sortir de son quotidien. La soirée elle est magnifique, il y a une ambiance de folie, il y a des animations, tout est parfait comme d'hab. Epoca évoque pour moi l'épopée. Pour moi, Epoca, c'est une agence dans une nouvelle époque. Appeler à cette agence Epoca, c'est visionnaire. Et aujourd'hui est une chance, donc on est dans une ligne de conduite du Carpe Diem. À l'écoute de ses clients et branché. C'est bien une agence créative, donc le nom est aussi créatif. Le capital humain, on va dire, la modernité repose sur les gens avant tout. Ça renvoie effectivement à l'époque, à son temps, mais aussi à son époque, à son avenir. Et en tout cas, ça sonne bien, quoi. Je souhaite à Epoca ce soir et pour la suite qu'il conserve ses qualités de relation, de capacité à accompagner les clients avec la même proximité. Pour Epoca, je lui souhaite de redéfinir une nouvelle époque. Tous mes vœux de réussite à Epoca, que ce soit une agence qui puisse avancer, créer, se développer avec évidemment l'ensemble de ses clients. Plein de développement, plein de projets, plein de belles affaires, voilà, c'est ce que je leur souhaite vraiment sincèrement. Je leur souhaite une très longue vie, une très belle vie surtout. De créer plein d'emplois, voilà, de grossir et de créer des emplois. Je leur souhaite de continuer à faire des événements qui font vibrer, qui ont du sens, qui portent les valeurs, qu'ils ont toujours portées, qui fassent avancer avec l'événementiel, des beaux projets de société.